Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in umurud dunya waddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, syukur kita kehadrat Ilahi yang mana kita dapat bersua sekali lagi pada bulan yang berbahagia ini. Pada bulan Ramadan yang mulia ini, ingin saya mengajak para hadirin hadirat sama-sama kita dengarkan tazkirah subuh yang ringkas ini yang akan saya sampaikan, iaitu himpunan tazkirah dan kisah teladan yang bertajuk Kisah Penciptaan Nafsu yang Degil. Pengarang kitab Tanbihul Ghafilin, peringatan bagi orang yang lalai, Abu La'ith As-Samarkandi menceritakan kisah penciptaan akal dan nafsu. Saat penciptaan keduanya, ternyata nafsu memiliki karakter yang degil, keras dan membangkang kepada Allah SWT. Dalam paparannya, Abu La'ith As-Samarkandi menukil sebuah kitab karangan Utsman bin Hasan bin Ahmad Asy-Syakir Al-Khawbawi, iaitu seorang ulama yang hidup pada abad ke-13 Hijrah. Beliau menerangkan ketika Allah SWT menciptakan akal, maka Allah SWT berfirman yang artinya, wahai akal, menghadaplah engkau. Maka akal pun menghadap ke hadapan Allah SWT. Kemudian Allah berfirman lagi, wahai akal, berbaliklah engkau. Lalu akal pun berbalik menuruti perintah Allah SWT. Kemudian Allah SWT berfirman lagi, wahai akal, siapakah aku? Lalu akal pun berkata, engkau adalah Tuhan yang menciptakan aku dan aku adalah hamba-Mu yang daif dan lemah. Lalu Allah SWT berfirman, wahai akal, tidak kuciptakan makhluk yang lebih mulia daripada engkau. Setelah itu, Allah SWT menciptakan nafsu dan berfirman kepadanya, wahai nafsu, hadaplah kamu. Nafsu tidak menjawab dan sebaliknya mendiamkan diri. Kemudian Allah SWT berfirman lagi, siapakah engkau dan siapakah aku? Lalu nafsu berkata, aku adalah aku, engkau adalah engkau. Setelah itu Allah SWT menyiksanya di dalam neraka Jahim selama 100 tahun. Dan kemudian mengeluarkannya. Kemudian Allah SWT berfirman, siapakah engkau dan siapakah aku? Lalu nafsu berkata, aku adalah aku dan engkau adalah engkau. Lalu Allah SWT memasukkan nafsu ke dalam neraka Ju'un, iaitu neraka yang penuh dengan rasa lapar selama 100 tahun. Setelah dikeluarkan, maka Allah SWT berfirman lagi, siapakah engkau dan siapakah aku? Akhirnya, nafsu mengakui dengan berkata, aku adalah hamba-Mu dan engkau adalah Tuhanku. Dalam kitab tersebut, diterangkan bahawa dengan sebab itulah, maka Allah SWT mewajibkan puasa. Kisah ini memberi kita hikmah betapa membangkangnya nafsu. Apabila seseorang tidak boleh mengendalikan atau mengawal nafsunya, maka ia akan mendapat kerugian yang amat besar. Berikut firman Allah SWT dalam Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Ya Dawud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, fahkum bainan nasi bil haqq, wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud, wahai Daud, sesungguhnya kami menjadikan kamu khalifah, iaitu penguasa di muka bumi, maka berilah keputusan atau perkara di antara manusia dengan adil dan janganlah kamu mengikuti hawa nafsu, kerana ia akan menyesatkan kamu dari jalan Allah SWT. Untuk diketahui, nafsu merupakan bahagian dari makhluk Allah. Nafsu boleh diartikan sebagai roh, nyawa, tubuh dari seseorang, darah, niat orang dan kehendak
atau keinginan, kecenderungan, dorongan hati yang kuat. Secara istilah, nafsu adalah sesuatu yang lembut pada diri seseorang yang menimbulkan keinginan atau dorongan hati untuk memuaskan keperluan hidupnya, meskipun bukan hal yang mutlak buruk. Nafsu memiliki kecenderungan untuk menyimpang, sedangkan hawa nafsu adalah kecenderungan jiwa terhadap sesuatu yang disukainya sehingga keluar dari batas syariat. Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin berkata, kebahagiaan adalah ketika seseorang mampu menguasai nafsunya. Kesengsaraan adalah saat seseorang dikuasai nafsunya. Mengenai nafsu ini, Rasulullah SAW bersabda, tidaklah beriman salah seorang di antara kalian sampai ia menundukkan hawa nafsunya untuk tunduk pada ajaran yang aku bawa. Diriwayatkan oleh Imam An-Nawawi. Demikianlah kisah penciptaan akal dan nafsu. Semoga Allah Ta'ala memberi kita taufiknya sehingga boleh mengendalikan dan menundukkan nafsu kita. Wallahu a'lam bissawab. Dengan ini, marilah sama-sama kita membaca doa berikut. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khulqi. Sekali lagi. Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khulqi. Sampai di sini saja buat ketika ini. Mudah-mudahan apa yang disampaikan memberi manfaat kepada kita, keluarga kita dan masyarakat Islam amnya. Selamat menjalankan ibadah puasa. Semoga diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, diampunkan dosa serta dihindarkan segala wabak. Saya akhiri, aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.